Запись барда. Быһа эфиргэ холбоннубут. Пока көрөөччүлэр буолуохтар. Таня! Группаларынан Басап ситимнэринэн ыытыаххайын Ютубка киирдин даҕаны Харанский наслед диэни буллун, көрдөөтүн. Онно прямой эфир диэн тутатахха. Манна уже бу Аада билигин уже онно киирэн туга киирэр Харанский наслед диэн Ютуб ханаалыгар көрө олорор. Хас көрөөччү барый? Икки болу. Билигин туругунан икки көрөөччү бар, көрөөччүлэрбит кэтэһэбит. Билигин WhatsApp ситимин нөҥүө дьоммутугар сэргэбитигэр, аймахтарбытыгар, чугас билэ дьоммутугар YouTube ссылкатын ыытыаххайын. Тараский наслед диэн YouTube-ка киирдэхпитинэ прямой эфиргэ холбоно олорор диэн көстөр. Маны кэпсии-кэпсиин хайаа көрдөрүммүн биэн тыынча Дьэ бу номнуо 10 киһи киирэн көрөн олорор быһа холонууну бу курдук эһиги көрөҕүт бу биһиги диэбитигэр сүрдээх үчүгэй скоростной велосипед холбонон холбонон буолуда хомуллан турар ону тэҥэ морозильныйлар декс турар билигин биһиги көрөбүт аппарат сварочный инверторный ону тэҥэ Редмонд компанияттан Робот-пылесос. Это биһиги иннибитигэр дьэ билигин сайыммыт сураҕа тускул билгэлииринэн сүрдээх куйаас буолар үһү. Онон дьэ биһиги бэйэбит ыраах өрүс атытыгар олорооччулар өрүскэ бара сатаабаккабыт эрэ дьиэбит тэлгэһэтин иһигэр бэйэбит дьэ манна бассейн Холбооммут, бассейны тэринэммит, дьиэбит тэлгээбит иһигэр сөтүөлүөхтээхпит, сөрүккүөхтээхпит. Дьэрэ, ону тэҥэ патриот диэн дойдуга бэриниилээх буолуу сылынан биһиги Харабыт нэһилиэгэр дьарыктык сүрдээх үчүгэй ааттаах патриот диэн триммер электрический. Ону тэҥэ сытар Углошлиф машина агр 800 диэн. Онтон көрөбүт, дьэ билигин сайын куйаас кэмнэргэ син биир элбэх төрөөбүт күннэр, үбүлүөйдэр, уруу малааһыннара, дьиэ малааһына, бэйэ дьиэ кэргэн иккардытыгар тэрээһиннэр бөҕөтө ыытыллыахтара. Онно сүрдээх наадалаах бу походный столик, столик диэн буолар. Ону тэҥэ манна сытар эмиэ ол курдук бырдаттартан, кумаардартан көмүскүүр шатер Шофер анныгар сыталлар биһиги дьиэбитигэр, уоппутугар сүрдээх наадалаах мебельный, оттон мебель диэххэ сөп, шкаф диэн диэтэххинэ сыыспатын буолуо. Ону тэҥэ дьэ хас биирдии киһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ, дьиэҕэ-уокка саҥа үйэ тэтиминэн билиҥҥи олоҕу барытын көрдөрөр, иһитиннэрэр Телевизор Dex компанияттан USB игин флешка игин маннык барыта холбоорор. Ону тэҥэ Лобзик биһиэхэ турар. Номно 68 көрөөччү биһиги YouTube каналбытыгар баар. Лобзик, шуруповерт, Дьэ бу уопсайынан дьиэ-уот туттарга сүрдээх наадалаах тэриллэр тураллар диэн сыыспаппын. Ону тэҥэ автомобиль компрессоры дьэ билигин сайыммыт буолла. Сорох-сорохтор сайыҥҥы көлүөһэбитин кэттибит, сайыҥҥы көлүөһэбит элэйбитэ буолуо. Без камерка, камерка, тыыммыт сотору-сотору тахсар. Дьонно бу компрессордар всегда кыра да буоллар Хим биир киһи уһун айаҥҥа, айан аартыгар сүрдээх наадалаах тэрил диэтэхпинэ эмиэ сахам буолуо. О, перед вами Fine Power бензопила. Хас биирдии эр киһи деманы тута долгуйа күүтэр кэтэһэр буолуохтаах бензопила иһиигитигэр турар. Ону тэҥэ манна дьиэ кэргэнинэн ханна эрэ өрүс кытылыгар, Амма өрүс, Бүлүү өрүс кытылыгар сынньана барарга, Лена Өлүөнэ өрүспүт кытылыгар сынньана барарга эмиэ палаакка, өрүс кытыытыгар буолбакка, алаастарга, окко дьаһаамай наадалаах палаакка. Дьэ бу биһиги кэрэ аҥардарбытыгар сайын дьэ быыл бөҕөтө көтөр, ону бруш талан суокканан кэбиһэр швабра с ведром и системой отжима. Айыл. Сүрдээх үчүгэй швабра набора баар. Хас биирдии дьиэ кэргэн хаһаайката син биир ас астыыр, онно дьэ сүрдээх наадалаах. Ким диэн буолар этэ миксер. Миксердэр бааллар. Ону тэҥэ Пассапач фирматтан сүрдээх үчүгэй кувшин баар. Редмонтан бу гриль баар. Триммер для бороды и усов. Бытыккын хорунарыгар диэн сүрдээх үчүгэй. Киһи биир хас биирдии киһи бытыктанар. Онно хорунарга диэн. Отон иһин биир хас сылын ахсын хайата даҕаны маннык баар буолуохтаах. Иһигитигэр Dex компанияттан тэн хас биирдии кэрэ аҥар баттаҕын кырасыабай оҥосторугар, ону тэҥэ туостарга бу киэргэ ювелирный электрическай чайник, кофеварка, по-собачьи эмиэ кувшин, Атлантис диэнтэн бу туоллахса кутуллубут ас кутарга, ону тэҥэ эмиэ Атлантистан эмиэ ас кутарга, эмиэ пассатач кувшин, ол электрический чайник кутан эмиэ электрический чайник бар, ону тэҥэ мясорубка. Дьон сайыҥҥыга бэрэски оҥосторго, фарш оҥорорго сүрдээх наадалаах буолуон иһаныыбын. Утюг Декстан таҥаһы таҥас үрдүгэр ылан уутун даҕаны бэйэтин ылан көлөбөрөн кэбиһэр диэн баар этэ. Асылин диэнтэн былырыын да эппитим курдук тускул билгэлэринэн сайылык сүрдээх куйаас буолуо диэн этэ. Онно дьэ сөрүүкэнэр Селин компанияттан үчүгэй үчүгэй вентилятор баар, манна үчүгэй баай иһиттэр бааллар. Ону тэҥэ киһи тугу көрдөрүөхсэр самый сүүнэ манна сытар. Көрөн кэбиһин, марын этэн аһардыбытын курдук сайын дьэ быыл буруо тараа бөҕөтө буолабыт. Онно бу Fine Power диэнтэн мини-мойка высокого давления. Мана ыллыгыт таҕана массынаҕытын уктаан дьонут уу маһанныгын да бүттэ массынаҕытын ылан сууйан кэбиһэн просто кэбилиэччи иһэллэр буолар. Ону тэҥэ спин-моп набор для уборки помещений ведро уонна швабра бар. Пылесос дьиэбит иһэ былланаана бэйэтэ ыраастыыр. Ону тэҥэ икки миэстэлээх эрэһиинэбэй тыы, эрэһиинэбэй тыы баар дьонна бу диэтэххэ сүрүн бирииспит 5000 уу харчынан 5000 мантан киэһэ куон харах бэлэҕэ оонньуубутугар оонньонуоҕа. Дьэ Маны кэпсээрибин ыла тиритии-хорутуу бөҕөтө буоллум, бустум-хаттым, долгуйдум. Сүрдээх үчүгэй бириистэр аналлар күндү дьоммут дьонун бу бүгүҥҥү биһиги куҥ харах бэлэҕэ сүүлээх оонньуубутугар сорох-сорохтор баҕар киирэн холбонон иликтэрэ буолуо. Онон дьэ бассаап группаларынан дьоммутугар-сэргэбитигэр тарҕатыаххайын, хайатар даҕаны дьоммут киирэннэр холбондуннар, бука бары көрдүннэр уонна долгуйдуннар, нүөмэрдэрин бэрэбиэркэлээтиннэр диэн ыҥырабыт. Маршаллыы. Аха. Дьэ, Күндү дьоммутун сэргэбитин бүгүҥҥү биһиги үрүҥ тунах ыһыаҕынан сылын ахсын бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин Айыллаан культура киинэ тэрийэр Куон харах бэлэҕэ диэн сүүлээх онлайн оонньуубутун ыытабыт. Дьон күндү дьоммутун сэргэбитин самаан сайыҥҥы салалан кэлбитинэн ис сүрэхпитинэн ийэ-куойа чибисник эҕэрдэлээн тураммыт, ону тэҥэ үрүҥ тунах ыһыахтар үүммүттэринэн эҕэрдэлээн тураммыт, бүгүҥҥү Куон харах бэлэҕэ диэн сүүлээх оонньуубутун ылбаҕай ырыанан эһиэхэ бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдэр Айыллаан культура киинин балетмейстера Мария Романова. Күндү күөх экраны көрөр күндү көрөөччүлэрбит, үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлээн тураммын, бүгүн сириэдэрин бэлэх уунабын. Мария Романова! Дьэ бу курдук сүрдээх үчүгэй тэтимнээх ырыанан бүгүн биһиги Куон харах бэлэҕэ диэн сүүлээх оонньуубутун сыл курдук тэтиминэн билигин саҕалыыбыт. Дьэ курдук оттон мин билиһиннэрэн ааһарбыт көҥүллээх бу бүгүҥҥү оонньуубутун ким сүүйбүтүн, ким дьоллооҕун, ким үөрбүтүн-көппүтүн бэлиэтиэхтэрэ. Надежда Григорьева, ону тэҥэ Татьяна Степанова. Татьяна Степанова билигин ити төлөпүөнү тутан бартын уста көрдөрө, иһитиннэрэ сылдьар. Сотору кэминэн билигин манна кэлэн олоруоҕа. Дьэ, күндү дьоммут сэргэбит. Ону тэҥэ буолар, оттон бу биһиги сылын ахсын генератор случайных чисел диэнинэн оонньотобут. Бука бары диэн бэккэ биллээбит. Онно олоруга Мария Романова. Дьэ уонна манна сүүйбүттэри барытын бэлиэтии олоруохтара биһиги тутаах дьоннорбут күрүө хараһа аартыктара дииллэр Дмитрий Егоров уонна Анна Плотникова. Дьэ, биһиги өр уһуннук туппаппыт уонна дьэ тута бүгүҥҥү Куон Харах бэлэҕэ диэн сүүйүүлээх оонньуубутун аан маҥнайгы оонньуутугар ойон-тэбэн киирэн кэлэбит. Дьэ, Мария Романова билигин манна генераторы барытын нуултан манна көрдөрүөххэйин, чугаһытын көрдөрүөххэйин генераторбытын нуултан 500 кадр чугаһын туруора. Нуултан нуултан аха сгенерировать актив. Ноль буолла. Уонна дьэ билигин нолтан 500-кэ бииртэн бииртэн 500-кэ туруора. Дьэ билигин аан маҥнайгынан биһиэхэ күнү доҕоттор. Аан маҥнайгынан аан маҥнайгынан биһиэхэ оонньонуоҕа. Маарын этин аһардыбытым саҥа үйэ тэтиминэн бу орто туруу бараан дойдуга туох буола турарын көрөргө-истэргэ диэн анаммыт сүрдээх үчүгэй тэлэбииһэр. Дьэ билигин аан бастакынан тэлэбииһэр хаһаайына ким буолар эбитин биһиги бэркэ диэнник билиэхпит. Мария Васильевна дьара бииртэн 500 сылын нүөмэр баар уонна дьэ бастакы нүөмэри ылан баттаан кэбиһэри. 115. 115. 115 нүөмэри манна дьэ биһиги барытын көрө-истэ олорор дьоммут көрүөхтэрэ. Холмогорова Евдокия Иннокентьевна. Холмогорова Евдокия Иннокентьевна. Эйиэхэ биһиги бу сылын ахсын ыытыллар Куон Харах бэлэҕэ диэн сүүйүүлээх онлайн оонньуубутун аан маҥнайгы бирииһи сүүйбүккүнэн ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эйиэхэ туох баар бу орто туруу бараан дойдуга баар кэрэтин, үтүөтүн, сырдыгын анаатахпы буолуон эйиэхэ эҕэрдэ бастыҥын этэбит. Ол курдук эн бирииһин бу турар дьэ билим барыбыт саҥа үйэ тэтимигэр туох буола турарын барытын истэр-көрөр телевиһэр 115 нүөмэрдээх. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, күөх экраны көрөн олорор доҕотторбут, бириистэргитин быһа төлөпүөнүнэн эрийэн элибэтэр бу Хара нэһилиэгин, ол эбэтэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Айыллаан культура кииниттэн кэлэҥҥит ылыаххытын сөп. Билигин сайын, билигин суол аһаҕас, манна хайдах баҕар түгэҥҥэ, хайа баҕар түгэҥҥэ кэлиэххэ сөп. Дьэ, салгыы барыххайын билигин иккиһинэн оонньонор. Бу Киэргэ диэн ювелирнай компанияттан сүрдээх үчүгэй серебряное изделие. Дьэ, ыламмыт нүөмэрбитин баттыаххайын. 406. 406. Киэргэ диэн ювелирнай компанияттан Дмитриева Ольга Николаевна. Дмитриева Ольга Николаевнаҕа ис сүрэхтэн истиҥ иһирэх эҕэрдэбит тириэрдэбит эһиги биһиги куон харах бэлэҕэ диэн иккис үөрүүлээх сүүйбүтүн сүүйэн ылбыккынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Айыллаан культура кииниттэн кэлэҥин билистин ылаҥын умнума. Сүрдээх үчүгэй. Дьэ билигин сайыммыт кэллэ, ыһыахтар үүннүлэр. Дьэ бэйэҕин сүрдээх үчүгэйдик киэргэнэҕин диэн этиэххэ сөп. Дьэ үһүс бирииспитигэр киирэбит. Билигин оонньонор компрессор автомобильный. Сайыммыт кэллэ, кыһыҥҥыттан сайыҥҥы көстүбүт дьэ баарын эппитим. Билигин сорох-сорохторуттан көрүҥүбүт уже сүүрдэн чарааһырбыта буолуо, сотору-сотору тэстэрэ буолуо дьонно ыраах айаҥҥа айанныыр турунар дьоҥҥо сүрдээх наадалаах. Дьэ билигин компрессор ким ылар эбитий? Ыламмыт дьиэмэрбитин баттыаххайын. 323 зеркальный номер. 323 Лопашкова Светлана Егоровна. Светлана Егоровна эн өскөтүн тимир көлөлөөх эбит буолларгын, эбэтэр эн хонньоҕо холонноох доҕорун кэргэнин тимир көлөлөөх эбит буоллаҕына, дьэкэчик даҕаны эмиэ ханныктар сүрдээх наадалаах тэрилдьээн онон дьэ бу компрессоры сүүрэн ылбыккынан итини бисини аҕардэбитин тириэрдэрэй! Да, салгыы барабыт, дорогие друзья и товарищи. Күөх экранныгы көрөөччүлэр. Дьэ, билигин салгыы төрдүс бириспитигэр киирэбит. Билигин оонньуу оонньонор. Набор для воды. Пасапач. Оу! Где? Вот большой тут стоит. Көтүрүөххэ. Ой. Дьэ бу курдук. Сүрдээх улахан сайын дьаһайдаах куйаас киһи утатар, киһи утаҕа хамныма буолар. Онон дьэ Пасабач компанияттан сүрдээх үчүгэй ууга диэн наборы илигин оонньотабыт. Дьэ баттыаххайын. Агухан тоҕус 89. Эверстова Тамара Николаевна, 19 нүөмэр. 19 нүөмэрдээх Тамара Николаевна, эйигин эҕэрдэлиибит. Биһиги бүгүҥҥү куон-харах бэлэҕэ диэн сүүйүүлээх оонньуубут төрдүс сүүйүүмэ бирииспитин сүүйэн ылбыккынан ичиитир истинник эҕэрдэлиибит. Уоннаттан санатан даҕатан этэбит. Айыллаан культура кииниттэн бириискитин кэлэн ылаарын диэн. Дьэ, Дмитрий Егоров көмөлөс эрэ манна тутулаары гынна. Дьэ, билигин аны бэһис оонньуубутугар киирэбит. Билигин оонньонор һэм биир хас биирдии хаһаайкаҕа сүрдээх наадалаах бу ханнык эрэ тэрээһиҥҥэ, элэбэтэр түүҥҥү вечеринкаҕа, үбүлүөйгэ, свадьбаларга барарга киһи бир таҥаһын өтүүттэриэн баҕарар. Дьонно билигин оонньонор утюг. Утюг, керамика, подошва диэн система самоочистки, анти антинакип антинакип диэн эбит. Капля стоп. Дьэ, билигин бу утюг хаһаайына, хаһаайката ким буоларын билиэххэйин. 492, 492. 492. 492 Николаева Татьяна Семеновна. Татьяна Семеновна, эйиэхэ истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин тириэрдэбит, үрүҥ тунах ыһыахтар үүммүттэринэн дьонно бу ыһыахтар кэмнэригэр халадаай былаачыйаҕын, сахалыы таҥаскын куруук өтүктэнэн, кырасыабайдык көстө сылдьаргар диэн эйиэхэ сүрдээх үчүгэй утюг сүүрбүтүнэн эҕэрдэлиибит. Салгыы баран иһиэххэйин, билигин оонньонор Салатник Атлантис. Салатник Атлантис дьэ биһиги мантан сайын бырааһынньыктарбыт элбэхтэр, биир ыһыаҕынан эрэ бүппэтэ буолуо. Онон дьэ бу үчүгэй салатник билигин оонньонор. Дьэ салатник хаайын хаһайкатын быһаарыаххайын. 176. 176 Леонтьева Аграфена Михайловна. Леонтьева Аграфена Михайловнаҕа истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин эйиэхэ тириэрдэбит. Дьэ Атлантис компанияттан салат иһитин сүүйэн ылбыккынан истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Салгыы барахтайын күнүн билигин оонньонор комплект для уборки. Комплект для уборки 6 литров. Бу швабра с ведром и системой отжима диэн. Дэ бу сайын кэллэ биир билигин куйаас буолар, бука бары түннүктэрбитин аргыйабыт, онно дьэ хайаатар даҕаны быыл киирэр, ол быылы соторго, ыраастыырга, муостаны сууйурга, хоторго сүрдээх наадалаах тэрил Smart Home диэнтэн сүрдээх үчүгэй комплект для уборки оонньонор. Дьэ билигин бу комплегы ким ылар эбитий? 121 тый. Зеркальный номер кэллэми. 121 Яковлева Анна Афанасьевна. Анна Афанасьевна, дьэ истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин тириэрдэбит, дьоннэн комплект сүйэн ылбыккынан Өссө бүгүн даҕатан төрүт күнү доҕоттор айылаан культура кииниттэн эбэтэр быһа төлөпүөнүнэн эрийсэн, билсэн, хайдах бириискитин ылыаххытын быһаарсыаххытын сөп. Дьэ, билигин салгыы барыаххайын. Ахсыһынан биһиги оонньотобут. Эмиэ бүтүн биһиги саха норуотугар, Саха Республикатыгар киэҥник тарҕаммыт Саха Республикатыгар диэтэхпинэ ыспатын буолуо, бүтүн Россияҕа даҕаны тарҕаммыт ювелирная фирма киэргэттэн серебряный изделиени оонньотобут. Дьэ, билигин бу серебряный изделиени ким ылар эбитий? 304 304 304 Баишева Агафья Владимировна. Агафья Владимировна игин эҕэрдэлиибит. Киэргэ юбилейнай фирматтан серебряный изделиени сүүрбүккүнэ. Дьэ, салгыы баран иһиэххэйин, билигин оонньонор мини-мойка Fine Power. Мойка, оо, дьэ бу этэн ааттыыбытын курдук эмиэ сайын бу доҕоту батараан доҕоту оо дьэ бу мини-мойкатын дьэ билигин хайа дьоллоох таба тардан ылар эбитий тимир көлөлөөхтөргө дьэ олох сүрдээх саамай наадалаах тимир көлөтө суох эбит дьоннорго аймахтарыгар даҕаны доҕотторугар атастарыгар даҕаны мэхэнэхпэр сүрдээх наадалаах буолуо дьэ бу мини-мойканы билигин ким ылар эбитий бардыбыт 63 63. Вот дигини манан туора фону музыка бар эбитэ буолла. 63 Николаева Светлана Федоровна. Света, эн тимир көлөлөөххүн дуо? диэн уонна ыйытабыт. Тимир көлө суох булааттан доҕотторгор, аймахтаргар, хаан уруу дьоҥҥор, дьэ, мин биир сүрдээх туһалаах, наадалаах буолуо диэн Уонна дьэ бу мини-мойканы сүйэн ылбыккынан эйиэхэ истиҥ иһирэх үрүҥ тунах ыһыктар үүммүттэринэн эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьонно бириискин кэлэҥин айылаан культура кииниттэн, ону тэҥэ ыраах улууска атын сиргэ сылдьаргыт буоларгын төлөпүөнүнэн эрийсэн быһа ас астыырга, бэйэтин көрдөрөрүгэр, дьэ, билигин Скарлеттан микшери ким ылар эбитий? Барыаххайын. 376. 376 Николаева Татьяна Семеновна. Николаева Татьяна Семеновна, дьэ сүрдээх үчүгэй хаһайкалар хаһайкаларын ааттарын сүппүккүнэн эҕэрдэлиибит. Эн сүрдээх үчүгэй миксери сүүйэн ылбыккынан. Хаһайкалар бастыҥнара буолбуккунан билигин оонньообут эмиэ тон киэргэ юбилейная фирматтан серебряные изделие дьоно эр киһи түбэстэҕинэ бэйэтин сүрэҕин аҥарыгар доҕорун аргыһыгар сүрдээх үчүгэй бэлэх оҥоруоҕа дьэ манны ким ылар эбитий 65 65. 65 Дмитриева Альбина Артуровна. Альбина Артуровна, дьэ самаан сайыммыт салаллан кэлбитинэн өрүк тынах түрүммүттэринэн бэйэҕэ сүрдээх үчүгэй киэдэ юбилейнай фирматтан серебряный зелье быкынан истиҥ иһирэх эҕэрдэлэбитин этэбит! Дьэ салгыы барыахха баран баран иһиэххэйин. Билигин оонньонор Полка навесная. Полка бу сытар. Көрөргүт курдук сүрдээх үчүгэй хортуоҥкалаах. Дьэ полка навесная оонньонор. Билигин да полканы ким ылар эбитий? Бардыбыт. 427. 427 427. 427 Рожина Валентина Николаевна. Валентина Николаевна эйигин эҕэрдэлиибит. Эн полка навесная дьабу билэн алаһа дьиэҕэр уоккар сүрдээх үчүгэй бирииһи сүүйэн биһиги бу бүгүҥҥү үрүҥ тунах ыһыах бырааһынньыкпытыгар куҥ харах бэлэҕэ сүүйүүлээх оонньууттан ылбыкка дьэ манна бэлиэтиибит барытын суруйабыт салгыы оонньотобут форма для запекания с крышкой. Форма для запекания с крышкой диэн сүрдээх үчүгэй бу Боркам ол этэргэ пасарай фирмабыт. Дьэ билигин бу ким диэтибий? Форма для запекания с крышкой ким ылар эбитий? Ылан оонньотуохха. 65 65. Повтор. Повтор диэн буолла. Повтор. Дьэ салгыы бардыбыт. 405 450. 450 Скрыбыкин Анатолий Анатольевич. Анатолий Анатольевич, дьэ эйигин эҕэрдэлиибит, мантан сайын эн бу сүрдээх үчүгэй иһиккэ хаппаҕынан бүөлээн бараҥын аскын ханнык баҕарар сир муннугар тириэрдиэххэ сөп. Истиҥ иһиэхэ эҕэрдэбитин эйиэхэ тириэрдэн кэбиһэбит. Салгыы барыаххайыҥ, билигин оонньонор строительный фен. Строительный фэн дьаҕас биирдии эр киһиэхэ мин саныахпар сүрдээх наадалаах буолуо. Биир да билигин сайын киһи дьон-сэргэ дьиэ-уот тутталлар. Онно наадалаах дьэ да билигин строительный фены ким ылар эбитий? 174, 174. 174 Афанасьева Саргылана Петровна. Саргылана Петровна эйигин эҕэрдэлиибит. Эн дьэ өскөтүн дьиэ-уот туттаары сылдьар буоллаххына эйиэн тус олоххор даҕаны бу сүрдээх наадалаах Буолуоҕа диэммит бигэтик эрэнэбит. Истиҥ иһирэх уонна эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ билигин оонньонор, билигин оонньонор кувшин вальс пассабач. Кувшин вальс диэн бу. Дьэ манна бырааһынньыктарга Остуолга астардарга, утах кутарга эмиэ сүрдээх наадалаах иһит диэтэхпинэ ыһыспатым буолуо. Дьэ бу кувшины билигин ким ылар эбитий? 277. 277 диэн манна көрдөрүөххэй. 277 Егоров Кирилл Кириллович. Кирилл Кириллович! Дьэ, эйиэхэ истиҥ иһиирэх эҕэрдэбитин тириэрдэбит, пасабач, иһит Фирматыттан сүрдээх үчүгэй кувшины сиэн ылбыккына. Салгыы барыаххайын билигин оонньонор пылесос Дексп компанияттан сүрдээх үчүгэй пылесос бу турар. Бу турар, бу турар 1600 ватт потребляемая мощность диэн Дьэ, циклонный фильтр, сухая уборка, комбинированная насадка, игин вот короче онно элбэх. Дьэ, деген бу пылесоһа ким ылар эбитий? Барыаххайы. 305 350. 305 Николаева Февралина Анатольевна. Февралина Анатольевнаҕа эҕэрдэй! Дьэн бэйэм аллаһа дьиэҕэр уоккар сүрдээх үчүгэй пылесоһу сүүйэн ылбыккына. Дьэ, Дмитрий Николаевич биһиги бүгүҥҥү куон бөлөҕө тутаах киһитэ Билиги бэлиэтээн, иччэттэр билигин салгыы оонньооторбут кувшин данс данс дьэ пассапаша нөҥүө сүрдээх үчүгэй кувшин дьэ бу кувшины билигин ким ылар эбитий хайбуханна баттаана Ол икси батта назад тиэ Ити реклама лабаттаах өссө назад тиэ. Өссө назад тиэ. Дьэ интернет дьэн маннык доҕоттор. Дьэ араас сыыһа манна туохтар тахсаллар доҕоттор. Назад диэн бардаххына барбат да. Ити вируснай рекламалар киирэн хаалаллар. Саҥаттан барабыт. Оччоҕуна билигин саҥаттан. Манна ааттарбыт нүөмэрдэриттэн бартын повтор диэммит уже көрөн бэлиэтээн олоробут. Ини көрдөр ити генераторга бартын саҥаттан киирэрбитигэр. Маныгы генераторбытыгар киирэбит. Бииртэн 500 кырдылыттан манна биллэр, барыта көстөр. Нөмөрдөр хос хатыланан тахыстахтарына, биһиги повтор диэбит барытын көрөн иһиэхпит. Нольтан нольга бастаан ыыт. Өссө биирдэ барда. Өссө биирдэ барда. Дьэ, билигин манна хатыланар нүөмэр таҕыстаҕына, биһиги манна барытын бэлиэтии олоробут, күндоҕуттар наһаа долгуйумат. Бииртэн 500 сыллы нүөмэри баттыыбыт. Дьэ, ханна кэлэн тохтообут этэ биһиги? Кувшин данс. Билигин оонньолор. Бу диэки көрүллүбэтэй. Бу анна так бу. Кувшин оонньотор эппит. Прости гынан. Алыгынан алыгынан. Дьэ, билигин бу кувшины ким сүүйэн ыларын быһаарыахпыт. Дьэ, баттыаххайын. 258. 258. 258 Черемкин Виктор Петрович. Виктор Петрович эйэҕэстин иһирэх аҕардэбитин тириэрдэбит. Эн Кувшин Дэнс диэн сүрдээх үчүгэй пасыбаас компанияттан кувшины сүүрэн ылбыккынан истиҥ иһирэх аҕардэбитин тириэрдэбит. Дьэ, билигин салгыы барыаххайын. Күн доҕоттор олох сүрдээҕин диэн долгуйумаҥ. Манна хатыланар нүөмэр таҕыстаҕына манны бартын бэлиэтэнэн олоробут. Онон сыһа алты таҕыста оннук тутуллар, маннык тутуллар диэн долгуйумаҥ, айдааны тардымаҥ. Манна барыта бэлиэтэнэ сытар. Повтор кэллэҕинэ биһиги повтор диэммит этиэхпит. Дьэ салгыы барыаххайын, билигин оонньонор шатер! Самаан сайыммыт салаллан кэллэ диэн ыһыахтарга, өрүс кытылларыгар киирэн дьиэ кэргэнинэн утуйан сынньанарга сүрдээх наадалаах шатер. Шатеры сураҕа буоллаҕына ылан бырахтын даҕаны бэйэтэ турар кэлэр. Оннук шатер, именно оннукка анаммыт шатер буолар. Дьэ, бу шатеры билигин ким хайа дьоллоох таба түбэһэр эбитий? 134! 134 Рожина Валентина Николаевна. Валентина Николаевна дьэ истиҥ аҕырдыбытын тириэрдэбит. Эн шатер сириэн ылбыккына уонна дьэ билигин биһиги шатеры ылбыт көрөөччүбүтүгэр үскэтин эн быһа диэри көрөн олорор буоллахха билигин эйиэхэ тута эрийэбит. Онон дьэ 8 9 6 Тирси сүүрбэһиттэ. 25 16. Валентина Николаевна баар эбит көрөн олорор буоллахха төлөпүөнүн тута ыл. Алло, үтүө киэһээннэн. Үтүө киэһээннэн. Наадьабын Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин айылаах культура кииниттэн сылын ахсын ыытыллар Куҥ Харах бэлэҕэ сүүллээх оннуттан эрийэн кэллибит. Эһиги буоллар бу Куҥ Харах бэлэҕэ оонньууттан билиэти ылбыккыт. 134 нүөмэрдээх. Эһиги быһа киири көрөр олороҕут дуо? Эһиги шатер сүүйэн ыллыгыт. Эйиэхэ истиҥ иилээх үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлэбит тириэрдэбэй! Дьэ даҕаны бу шатер олох бараттын даҕаны бэйэтэ туран кэлэр дииллэр. Ону кырдьыгын сымыйатын да эһиги видео устаҥҥыт биһиэхэ отчуоттаан ыытаарыҥ. Дьэ маа үчүгэй. Ону биһиги таһаарыахпыт, барытын көрдөрүөхпүт. Өссө төгүл истиҥ иилээх эҕэрдэлэбин тириэрдэбит биһиэхэ. А, спасибо. Да, махтал! Этэҥҥэ сайын кэлбитинэн эҕэрдэ сөтөгүл. А, эмиэ. Дьэ, салгыы барахайын күнү доҕоттор. Валентина. А Валентина дьэ шоферу ылан сүрдээҕин үөрдэ көттө уонна дьэ биһиэхэ видео отчет ыытыам диэн эрэннэрдэ. Салгыы бырахайын доҕоттор билигин оонньонор электрочайник Good Helper диэн электрическэй чайник билиҥҥи үйэҕэ хантан баҕарар түгэҥҥэ син биир наада. Киһи хантан эрэ кэллэҕинэ, сылайдаҕына, илийдэҕинэ түргэн оҕустук сып-сап ити чэй иһэн, үүттээх чэй, саахардаах чэй иһэн баҕарар. Дьэ, электрическэй чайник сүрдээҕин диэн наадалаах. Дьэ, билигин бу электрическэй чайнигы ким ыларын билиэхпит. 16, номер 16. 16. Афанасьева Дария Николаевна. Дария Николаевна эҕэстиниһирэ хаҕатта тириэрдэбит уонна эһиги электрическэй чайник хаһаайката бу бүгүҥҥү куон бэлэхтэн сүүйэн ылбыккытынан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дмитрий Николаевич кэтэһэн турар. Дьэ, билигин оонньонор Стеллаж. Дьэ бу уппуһун субуруйан аҕай сытар. Ким хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, дьиэҕэ-уокка мэхэ-мэхпэр сүрдээх наадалаах буолар иһаныыбын стеллаж. Дьэ салгыы билигин стеллажпытын оонньотобут. Ити курдук 206 206 дириэктэбит Повтори. Аха. Дьэ бу ювелирный фирматтан Керге диэн сүрдээх үчүгэй серебряный изделиены 291 нүөмэрдээх Любовь Петровна Дьячкова сүүйэн ылла аныйаха эҕэрдэлитин дириэктэри. Салгыы барарбыт билигин оонньонор Фен оо бу хас биирдии кэрэ аҥарга наадалаах. Амара буолтун иһин общественнай иһиргэ барарга ыһыллыбыт баттахтаах хатахтаах иһигэр барбаккыт, онон дьэ баттаххытын көннөрөргүтүгэр, куурдаргытыгар фен оонньонор. Дьэ билигин фены ким ылар эбитий? Төрдөн. 40. Төрдөн. Дмитриева Анна Семеновна. Дмитриева. Төрдөн Иванова Ефросинья Николаевна. Иванова Ефросинья Николаевна. Алыгынын, алыгынын. Ефросинья Николаевна эйигин эҕэрдэлиибит фен сүүйэн ыллын төрдөн нөмөрдөөх Билиэтэ ылбыт биһиги кыттааччыбытыгар эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ салгыы барыаххайын билигин оонньонор электролобзик. Электрическэй лобзик эр дьоннор өрүйүн-чөрөйүн, дьэ билигин дьиэҕэ-уокка уһанарга, дьэ киһи туттарарыгар сүрдээх наадалаах буолар. Дьэ бу электрическэй лобзигы билигин Ким ылар эбитий? Барды. 149 149. 149 Романов Анатолий Анатольевич. Анатолий Анатольевич дьэ эйиэхэ ананан тиийэн титигилээн кэллэ электрическай лобзик. Эйиэхэ сиҥиирэх эҕэрдэбитин тириэрдэбит уонна Бириискитин айыллаан культура кииниттэн эбэтэр быһа төлөпүөнүнэн эрийэн билсэн ылыаххытын сөп. Дьэ, электрическэй лобзикпыт барда билигин оонньонор. Марын санатан эппитим курдук, автомобильный компрессор. Дьэ, автомобильный компрессор иккиһин оонньонор. Барыаххайын ким ылар эбитий? 410, 410. 410 Романов Анатолий Анатольевич. Анатолий Анатольевич, эйиэхэ истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Сүрүн тимир көрөлөөх эбит буоллаххына, мантан сайын көрүөһүм тэһиннэ диэн долгуйбаккын, куттаммаккын эйиэхэ компрессордаммыккынан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ, билигин оонньонуоҕа компрессор барда. Киэргэ ювелирный фирматтан эмиэ салгыы барабыт. Ювелирнай, серебряный изделиебытын оонньотобут. Дьэ, ювелирный фирма Киэргэ серебряный изделие кимиэхэ тиксэр эбитий? 100 Төрдөн икки. 142. 142 Адамов Павел Николаевич. Адамов Павел Николаевич эн өскөтүн быһа кири көрөн олорор буоллаххына билиискэ Айлан культура кииниттэн кэлэҥҥин ылар эн Киэргэ ювелирный фирматтан серебряный изделияны сүүйэн ыллы. Дьэ салгыы хайын билигин оонньонор комплект для уборки 16 литров. Литров. Хана турар? О, бу Айдай көрөн кэбиһин. Буруш дьиэҕэ кэбиличиэйэ буолла. Дьэ билигин маны ким ылар эбитий? Ылан баттаан кэбиһиэххэ Мария Васильевна. 70! Номер 70. Хентон Петрова Раиса Прокопьевна. Раиса Прокопьевна, эйиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эн Аллаһа дьиэн борош кибиличиэ ыччат буолла. Сүрдээх үчүгэй набор для уборки помещений. Ведро уонна швабра баар эбит. Ону туора диэбиттэр. Микрофибер 100 бырыһы. Ол отолго үчүгэй. Дьэ, билигин салгыы оонньонор. Бензопила Финеповер. Финеповер. Файн Повер. Буду. Дьэ манна хомпуруун хотойдор элбэттэрэ, эр дьоннор өрөйөн-чөрөйөн биэриэххэйин. Бензопила ханнык баҕар түгэҥҥэ эмиэ кимиэхэ баҕар хаһан баҕарар наада, сүрдээх наадалаах тэрил. Дьэ, бу бензопиланы билигин ким ылар эбитий? Борош таланын баттаабыс. 312 312. 312 Дмитриева Айталина Константиновна. Айталина Константиновна эн өскөтүн сүрэҕин аҥара кэрэ кэргэнин баар эбит буоллар диэн бүгүн бу куоҥ харах бэлэҕэ сүүлээх оонньууга үрүҥ тунах ыһыахтарынан самаан сайыммыт салаллан кэлбитинэн ону тэҥҥэ баҕар төрөөбүт күнэ үүнээри турара буолло, ааспыта даҕаны буолло, онон да сүрдээх үчүгэй эн кэргэҥҥэр бензопила сиэн ылбыккынан истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит! Дьэ уонна бириискитин этэн аһардыырбыт курдук айыллаан культура кииниттэн уонна төлөпүөнүнэн эрийэн билсэбин. Дьэ салгыы бэркэйин бензопилабыт барда билигин оонньонор палатка. Палатка дьэ билигин бу сайыҥҥы кэмҥэ сүрдээх наадалаах. Манна ойуутун көрдөххүнэ үс киһи спокойно пытайбыт. Үһүө буоларыгар хайдах баҕарар симиллэн утуйуоххутун сөп. Дьэ да, билигин бу палаакка хаһаайына хаһайката ким буоларын быһаарыахпыт. Баттыаххайын. 291, 291. Повтор. Повтор. Ити көрдүү повтор. Барытын мана биһиги бэлиэтээн эрийэн, суруйан барытын инньэ көрөн олоробут. 291 повтор диэн буолла. Дьэ, салгыы барыхай. 45, 45. 45 Павлова Александра Самсоновна. Александра Самсоновна дьэн мантан сайын өрүс кытылыгар тиийэн хайдах баҕарар көҥүл ходуоххун сөп буолла. Онно биһиэхэ истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин бороштообу күөх экраныҥа ыламмыт тирэтэн көрүөбүт. Эҕэрдэлиибит! Дьэ, палаакка оонньонно билигин оонньонор. Ол тухары Евелина фирма киэргэ серебряный изделиебит түмүктэммэт. Дьэ билигин маны ким сүүйэн ылар эбитий? 468, 468. 468 Николаева Февралина Анатольевна. Февралина Анатольевна эйиэхэ самаан сайын бэйэҕэр сүрдээх үчүгэй серебряный изделие бэлэх уумукунан эҕэрдэлиибит! Салгыы барабыт билигин оонньонор электрочайник. Бүгүҥҥү оонньуутугар букаһыйдахтан бүтэһик электрическэй чайник дьэ маарыҥҥы курдук Good Helper. Дьэ бу электрическэй чайнигы билигин ким? сүүйэн ылан билиэхпит, ылан баттаан кэбиһиэххэйин. 267 267 267 Кузьмин Петр Петрович. Кузьмин Петр Петрович Дьобуруошка мантан сайын итии үүттээх чэй сапсарыйа-сапсарыйа олорор буолбуккунан эйиэхэ истиҥ иилээх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Электрическэй чаанньыкпыт бүттэ доҕордоор. Билигин оонньонор шуруповерт эппиппит курдук фине повер Fine Power дьэ шуруповерт эмиэ тутууга сүрдээх наадалаах тэрил. Дьэ ылан баттыаххайын шуруповерт. 260 260. 260 Горохов Николай Николаевич. Николай Николаевич Сахабыт сирин хоҥкурун хотойо эрбэтте. Дэнэн Fine Power диэн сүрдээх үчүгэй шуруповерт сүүрбүтүнэн истиҥ иһирэх бастыҥ эҕэрдэбитин уруйбутун айхалбытын эйиэхэ тириэрдэбит. Этэбит билискитин өсөтөгүн айылҕан культура кииниттэн уонна быһа телефонна эрийэн хайдах хаһан кэлэн ыларгытын билсиэххитин сөп. Дьэ, салгыы барабыт. Билигин оонньонор дрелли дрелли дьэ дрель 302 нүөмэр дрель борт көрөн билиэххэй Сүрдээх наадалаах дрель 302 нүөмэр. 302 Птицына Дарья Ивановна. Дарья Ивановна, эйиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит дьонунан сүрдээх үчүгэй дрель борт компанияттан сүүрэн ылбыккынан истиҥ иһилээх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ, билигин дириэктэр кэнниттэн салгыы оонньонобут. Кэргэ юбилейный фирма. Дьэ, юбилейная фирма Кэргэ. 478. 478 Аргунова Лариса Петровна. Лариса Петровна ехастиин эҕэрдэбитин тириэрдэбит, самаан сайын саҕалана кэлбитинэн дьэ, куох харах бөлөҕө сүүрдээх оонньууттарынан бэйэҕэр сүрдээх үчүгэй бэлэх оҥоһонно диэн этэбит. Бириискин дьаайылаах культура киинтэн кэлэҥҥин ыллаар. Дьэ, билигин оонньонор полка навесная ол сытар. Ити билисэпиэт кэннигэр дьэрэ полка навесная лиҥкин ылар эбитий? 216 216. 216 Михайлова Алена Гаврильевна. Михайлова Алена Гаврильевна эн Аллаһа дьиэҕэр-уоккар сүрдээх үчүгэй навесной полканы ылбыккынан истиҥ-иһирэх эҕэрдэ бастыҥын тириэрдэбин. Дьоннортон бириискэ кэлэҥин айылаах культура кииниттэн ол эбэтэр буоллар атын улууска олорор эбит буоллаххына төлөпүөнүнэн быһа эрийсэҥҥин, билсэҥҥин кэлэр. Дьэ, билигин оонньонор миксер. Дьэ, биһиги кыра бириистэрбит сыыйа баайы оонньонон баран иһэллэр. Дьэ, билигин Скарлеттан миксери оонньотобут. Дьэ, 89 повтор. Повтор. Повтор диэн таҕыста. Салгыы бардыбыт. 407. 407. 407. 407 Федорова Наталья Семеновна. Наталья Семеновна эйигин миксер сүүрбүккүнэн эҕэрдэлиибит. 407 нүөмэрдээх. 407 нүөмэрдээх миксер барда. Билигин оонньонор. Эмиэ киэргэ ювелирная фирма серебряные изделия. Вчера барыххайын үс окша номер 3. Үс Романов Артем. Николаевич. Романов Артем Николаевич дьээн Хоонньоһоотор холонноох доҕоргор кэргэҥҥэр сүрдээх үчүгэй ювелирная фирма компанияттан, кэргэ компанияттан серебряное изделие сүүйэн ылбыккынан эйиэхэ күөх экран нөҥүө истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ, салгыы барабыт билигин оонньонор фен! Дьэ, фен, фен, make your style! Дьэ, компанияттан бу фенни билигин ким ылар эбитий? 292, 292. 292 Ксенофонтов Юрий Юрьевич. Ксенофонтов Юрий Юрьевич ДН кэргэҥҥэр хоонньоһон холонноох доҕоргор сүрдээх үчүгэй фэн сүүрэн ылбыккынан эйиэхэ истиҥ иһирэх эҕэрдэ бастыҥын уруйун уонна айхалын тириэрдэбит. Дьэ, феннаммыт түмүктэннилэр. Салгыы бардыбыт. Билигин оонньонор тостер. О, манна специальный быһыллыбыт клиенттар баар буолааччылар. Олору уган бараннар Чуй американскай киинэлэргэ курдук тэттэрэ олорор. Дьэ, билигин тостеры ким ылар эбитий? Барыххай. 398, 398. 398 Мохначевская Алена Ананьевна. Алена Ананьевна эйиэхэ ис сүрэхтэн төлөөннөөх буруолуу сылдьан эҕэрдэлэргитин тириэрдэбит. Дьэ, американскай киинэлэргэ курдук, омуктар курдук килиэпкин тэптэрэ-тэптэрэ сыбана-сыбана олороҕун. Эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ, салгыы барыаххайын билигин оонньонор киэргэ. Бэйэтэ даҕаны үс эрэ хаалла. Ой, простите. Мясорубка. А, мясорубка, мясорубка. Дьэ, компания мясорубка. Бу тура. Декс компанията. Простите, арыгын. Дьэ, билигин мясорубка оонньонор. Бу мясорубка Эти ылан барахтын прошлыттан биллэн туран ынырыучу фарш оҥорон таһаарар дьэ мясорубканы билигин ким ыларын билиэхпит. Ок! Тоҕо үчүгэй нүөмэрэй? Три, три, три. Три тройки. 333 Олесова Наталья Гаврильевна. Олесова Наталья Гаврильевна. Бу диэн көрдөххө сүрдээх үчүгэй нүөмэрэ талан ылбыккын, онтуйун эйиэхэ дьаҕа сүрдээх үчүгэй бааты биэрдэ уонна дьээн дьиэҕэр саамай маҥнайгы маанылаах хаһаайка буолар диэн мясорубканы сиэбиккинэн эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эҕэрдэ буолуохтун эйиэхэ. Дьэ, билигин оонньонор, о, төннөн кэлэбин. Ювелирная фирма Керге. Керге. Дьэ, ювелирная фирма Керге ким ыларын көрүөхпүт. Хүрбэ тоҕус, 29. Хүрбэ тоҕус Павлова Александра Самсоновна. Александра Самсоновна, эйиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Киэргэл үлэлэ фирматтан эн серебряный изделиени сүүйэн ыллы. Бэрэ билигин манна ииспин нөҥүөтүтүгэр арыйабын. Дьэ, билигин оонньонор форма для запекания. Манна ойуутунан көрдөххүнэ наһаа эргиэннэр запеканка эбитэ дуу, туох эбитэ дуу оҥорбуттар. Ортотугар үс помидордаах уонна зелень баар. Чэ, билигин маны ким сүүйэрин билиэхпит. 330, 330. 330 Никифоров Григорий Анатольевич. Анатолий Григорьевич, эн сүрдээх үчүгэй форма для запекания сүүрүүкүнэн эҕэрдэлиибин дьоҥҥо. А? Ой, Григорий Анатольевич, простите меня. Ага, эҕэрдэлэбит пасавач компанияттан дьонно манна просто запеканка сиси киинэ көрө-көрө телевизорын иннигэр олорор. Дьэ, салгыы бырахайым деген оонньонор. Углошлифовальная финоповер. Углошлифовальная файнповер. Дьэ, углошлифовальный финоповер билигин ким ылар эбитий? 304. 304 Гаврильева Иванна Ивановна. Иванна Ивановна эйиэхэ истиҥ иһиэхэ тирэндэбит дьэ куон харахтарыгар сүүрүүлээх оонньууттан углошлифовальнай машинаны сүүйэн ылбыккынан истиҥ иһиэхэ эҕэрдэлэбитин тириэрдэбит. Салгыы барайхайын билигин Бу турар. Көрөр кэбиһин. Морозильный ларри. Сф Д 100 М W. Не бар Дьэ, морозильный лар доҕоттор. Ким ылар эбитий? Бука бары тиритэрик хоротабыт таһдьа ити вентиляторгытын холбоон сөрүүкэнэр гына. Дьэ, бар, давай! 374. 374. 374. 374 Кулешов Александр Сергеевич. Кулешов Александр Сергеевич. Александр Сергеевич дьэ манна бэйэтэ илэ бэйэтинэн айыллаан культура киинигэр кэлэн көрөн турар. Манна биһиги эрийэ сатаабаппыт уонна истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин эйиэхэ тириэрдэбит. Тугунда. Кирге ювелирная фирма! Морозильный ларь! Дьэ уонна хайаата даҕаны манна туран дьоҥҥо сэргэҕэр биллэн туран айыллан культура киинигэр үлэлии сылдьыбытын дьэ уонна дьоҥҥо сэргэҕэр эҕэрдэҕин хайаата даҕаны тириэрдэххинэ хаалла. Аталаргын кэлэн иһэр дьон үрүҥ тунах ыһыахтарынан уонна соһуччу сүүйүү буолла. Мин бұл икки билиэт ылбытым. Онтон бу биирим сүүйүүлээх буолан аатырбар сүүйүөн диэн бу кэлэн турабын, онтон ол да сүүйдүм дии үөрүү бар. Я рад за тебя. Ты дядя сөп. Дьэ билиискин оттон билигин манна бассынаат тиксэрин илдьэ барар булаайа. Ай, красавец. Күнү долоттук ити курдук хөптө манна айыллаан культура киинигэр кэлэннэр кытта дьоннор көрөн-истэн олороллор. Онон дьэ бу бүгүҥҥү биһиги куҥ харах бэлэппитин эмиэ биир сүрүн бирииһиттэн сүүйэн ылла диэтэхпин олох сыыспаппын. Дьэ, Александр Сергеевичка эҕэрдэбитин тэрийдилэр, просто төлөпүөнүн тутан баран таһырдьа тахсан бара турда. Билигин салгыы оонньотохпут эппитим курдук оттон Киэргэ ювелирнай фирматтан серебряный изделиебыт. Дьэ, серебряный изделиебыт барда. 464 зеркальный номер 464. 364 Сергеева Инна Лукинична. Инна Лукинична эҕэрдэ! Саҥа сайыннан эн серебряный изделие сүүйэн ылбыккынан эҕэрдэ бастыҥын тириэрдэбит. Серебряный изделие бу биир хаалла. Билигин оонньонор. Дорогие дамы и господа, друзья и товарищи, Челленджер Интек двухместный эрэсиинэбэй луокка. Бу турар. Двухместный эрэсиинэбэй луокка. Дьэ, бу луокканы билигин ким ылар эбитий? Ылан брошь тасаллаппытынан баттаан иһэртэй. 424 хиркээннэй нүөмэрини кэллэ 424. 424 Васильев Иван Андреевич. Васильев Иван Андреевич эйиэхэ истиҥ иһирэ эҕэрдэбитин тириэрдибит уонна билигин быһа киири көрөн олорор эбит буоллаххына хайаата даҕаны төлөпүөҥҥүн ыл билигин эйиэхэ эрийбит 899 245 01 17. Төлөпүөҥҥүн ыларгын умнума. Быһа киирэн сүтэн хаалыа суоҕа, куттаныма. Алло, Иван Андреевич, здорово. Здорово. Витя. Здорово. Это говорю, это же Да. Это бэйэ мэйэ сулуһун таҥан иһигин айлаах культура киһиттэн сылын ахсын ыытыллар куон харах бэлэҕиттэн эрийдибит. Эн быһа кири көрө олоҕун да? Көрө олоҕун тугу кытта билэҕин? Уон ата билбэтэх киһи бу кыһаҕар айыра олоҕун. Эҕэрдэлэри тириэхэ. Ол икки миэстэлээх эрэһиинэбэй эрэсиинэбэй тыыны ылбыккына. Мантан хайылына брошта дьэ Амма өрүс, Өлүөнэ өрүс, Бүлүү өрүс устун брошта уһун уһун буолар. Эҕэрдэлэри тириэдэбин, эйиэхэ сөтөлү. Бэйэҥ хантан сылдьаҕын? А? Ота кытаат ычча манна Иван Кутурин киһиэккэн билисчин онно ыллааттылар. Эҕэрдэлэри тириэдэбин эйиэхэ. Кэлээбит. Да, молодец, эҕэрдэ. Дели курдук, бэйэбит бэйэлээх бэйэбит уолбут икки миэстэлээх эрэсиинэбэй тыыны сүүйэн ылла. Дьэ, билигин салгыы барыаххайын электробритва. Дьэ, сайын буолла, куйаас буолла, тараҕай ыһыахтахпытына табыллар. Бытыга оһох ыһыахтахпытына табыллар. Отон бытыктаах буоларбытын тиритэбит, хоротобут, аһыы буоллахпытына аспытыгар мэһэйдиир бытыкпыт. Дьон ону билигин тараҕайдыы хоронор туһуттан биһиги Декстриммер для бороды и усов оонньотобут. Дьара баттыаххайын. 224. 224. 224 Федорова Сардана Сильвестровна. Сардана Сильвестровна, эйиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эн кэргэнин өскөтүн бытыктаах эбит буоллаххына, ону сөбүлээбэт эбит буоллаххына, брошкаларын бытыгын хоруттаран кэбис. Эҕэрдэбитин тириэрдэбит эйиэхэ өссө төгүл. Наһаа үчүгэй электробритва сүүрбүккүтүнэн. Дэ, салгыы барыаххайын билигин оонньонор. Бу турар доҕоттор. Таһырдьа иппитии буолла. Дьиэ кэргэнинэн ыраах өскөтүн биһиги сүрүкэнэ сирбит тэйиччи бойт буоллаҕына, бэйэбит дьиэбит иннитигэр тэлгэһэбитигэр уурунан тураммыт оттон тахха сүрүкээбэт үһүбүт дуо? Дьэ, билигин оонньонор бассейн мантыгыйбыт буоллаҕына, икки сыл иһиттэ тоҕус ым диэбит диэн ити туох диэн эбитэ буолла. Улахан диэн уопсайынан. Улахан баайы бассейны билигин дьэ ким ылар эбитий? Бары хайын. 238 238. Уонна дьэ тута эрийэрбит буолуо. 238 Терентьев Карл Карлович. Карл Карлович! Эйиэхэ эҕэрдэлэбит тириэрдибит. Эйтин эҕэрдэлэр хөрүк баһылык кэлэр. Дьэ оны билигин эйиэхэ эрийэбит. Карл Карловичка тута эрийэбит. Хайа киһи буолла. Өссө биирдэ эрийэбит. Бүттүбүт оҕолор. Үөрүүтүттэн дьолго-сэргэни барыта эрийэн олордук. Дьэ, Карл Карловичка эйиэхэ истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин тириэрдибит уонна дьоҥҥун-сэргэҕин мантан сайын сөрүүкэтэргэр эйиэхэ сүрдээх үчүгэй бассейны сүүйэн ылбыккынан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Өскөтүн эн манна Хара нэһилиэгин олохтооҕо эбит буолларгын, Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтооҕо эбит буолларгын, аймах культура кииниттэн кэлэн ыллаар. Өрүс уҥуор олорор буоллаххына, оттон быһа телефонунан эрийэн билсэ. Дьэ, бассейн Карл Карловичка барда. Билигин салгыы оонньонор. Набор тарелок Атлантис. Бу үчүгэй баай тэрилкэ сүрдээх ыарахан. Дьэ бу билигин бырааһынньыктарга, юбилейдарга, уруу малааһыннарыгар, дьиэ малааһыннарыгар мэһэдэххэ үрдээх наадалаах иһит. Дьэ, бу иһит билигин кимиэхэ түбэһэр эбитий? 387. 387 Чириков Афанасий Афанасьевич. Афанасий Афанасьевич эйиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эн куоҥхаран бэлэҕи сүүлэ оонньууттан Атлантис диэн набор тарелок сүүйэн ылбыккынан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэрэ салгыы баарабыт билигин оонньонор стол походный. О, бу дьиэ кэргэҥҥэ кырдьык эмиэ сүрдээх наадалаах. Хаһан баҕарар, ханна баҕарар аһаҕас халааныгар тиийдин даҕаны да киһи төһө баҕар олорор, ас астыыр, аһыыр. Дьэрэ бу стол походный олох эмиэ наадалаах дьаһаныым дьэрэ билигин маны ким ылар эбитий? 37. 37 Терентьева Татьяна Васильевна. Терентьева Татьяна Васильевна эйиэхэ истиҥ иһирэх эҕэрдэбитин тириэрдэбит уонна стол походный бүгүҥҥү куоҥхара бөлөҕө сүүнэ оонньуутуттан сүүйэн ыллым дэбириискин аймах культура кииниттэн кэлэҥҥин ыллаа. Дмитрий Николаевич, вы здесь? Ага. Дьэ, салгыы оонньонор. Биһиэхэ быйыл Хара нэһилиэгэр дойдуга бэриниилээх сыла, ол эбэтэр патриот сыла, көрөргүт курдук патриот триммер электрический. Дьэ, мантан сайын сорох-сорохтор үлэлээн бүтүөхпүт, уоппускаҕа бардыбыт диэн үөрбүппүт, оппут тиийэн кэлэр. Окко дьэ саамай наадалаах. От бу окко диэн буолуо да уопсайынан дьиэ тэлгэһэтин оҥосторорго сүрдээх наадалаах электрическэй триммер оонньонор. Дьэ билигин маны өрөйөн-чөрөйөн тураммыт, ыламмыт баттаан кэбиһиэххэйиҥ. 205 205 Федоров Иван Иванович. Федоров Иван Иванович эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун уонна дьэн дойдуга бэриниилээх буолуу сылынан диэбиккэ дылы патриот диэн электрическэй триммери ылбыккынан истиҥ иһирэх эҕэрдэ бастыҥын тириэрдэбит. Дьэ, күндү күөх экран нөҥүө көрөн быһа эфиргэ холбоон олорор көрөөччүлэрбит көргүү курдук биһи билиспит ахсаана аччаата, аччаан иһэр. Ол курдугуттан биһиги сүрүн билиспит 50 тысяч наличными эйигин манна бу сүрдээх үчүгэйдик сытар. Бу биһиги уухаччы уу манна ылан ууран кэбиһиэхтэйин. Чугаһаата чугаһаан иһэр, ол аайы биһиги тириттэр-тиритэр, долгуйдар долгуйан иһэбит. Бу вентилятор специально кэмигэр холбоотум, уонна тэйиги вентилятор холбоно сөрүүкэнин диэн. Сэпкэ. Дьэ, билигин оонньонор серебряные изделия. Бүтэһик хаалла. Ювелирная фирма киэргэ бу биир олоҕо этэргэ сүрдээх үчүгэй киһини тас көрүҥүн тупсарар уонна киэргэтэр. Дьэ, бардыбыт. 403 403 403 303 Романов Артем Николаевич. Артем Николаевич мааран аатым ийэ ааттаммыта. Эн иккистээн ыллыҥ. Ювелирнай фирма Керга компанияттан сүрдээх үчүгэй серебряный изделиены эйиэхэ сытыылистик киирэ эҕэрдэбитин тириэрдэбэй. Дьэ, салгыы барыхыйын билигин оонньонор Кофеварка! Нэми дек дехп дексп компанияттан сарсыарда турдун аайы кофе бэлэ наһаа үчүгэй буолбатах дуо? Дьэ, билигин бу кофеварканы ким ыларын биһиги бу генераторбытынан билиэхпит бардыбыт. 418 418 418 Слепцов Сергей Алексеевич. Сергей Алексеевич, абыраммыт даҕаны сахаҕын. Хасса да турдаҕын аайы эйиэхэ кофе бар. Истиҥ иһирэх эйиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьэ уонна айылаан культура кииниттэн кэлэҥҥин билиискин. Кофеваркаҕын ылар. Эйиэхэ кофе иһэ тиийиэхпит. Дьэ, Салгыы барабыт билигин оонньонор бэнтилээтэр. Оо, бэйэтин дьабытын манна уруокка. Этэн аһарбытын курдук билигин итии куйаас. Сайын кэллэ. Борошка бары тиритэбит хорутабыт. Аны биһиги хайата даҕаны сөрү билиэхтээхпит. Дьэ, билигин бу вентиляторы ким ыларын билиэхпит. 415, 415. 315 Лобашкова Светлана Егоровна. Светлана Егоровна! Сайын кэлбитинэн сүрүкээбиккинэн эйиэхэ эҕэрдэ! Эн сүрдээх үчүгэйдик театр сүүйэн ылбыккынан! Дьэ, Дмитрий Николаевич, Дмитрий Николаевич нүөмэри баттаата туруорда ылла. Дьэ, билигин оонньоно гриль. Хоруопка тэҥин наһаа красивый, бэйэтэ ыарахан баҕайы. Redmond Magnum Collection сүрдээх үчүгэй гириилэ дьэ билигин оонньотобут доҕоттор. Дьэ бу гириилэ билигин ким ылар эбитий? Ону биһиги билиэхпит. Барыаххайын. 153 153 153 Черкашин Василий Васильевич. Василий Васильевич эйиэхэ эҕэрдэ! Көрүнэр доҕоттор, бу биһиги айылаан культура киинигэр илэ бэйэтинэн кэлэн көрө олорор Василий Васильевичка истиҥ иһирэх эҕэрдэ буолуохтун! Брошюрабын тутан биэрэбит. Онтон бу сүүйүм диэн оҥостон сиэллээх ыйдаах дьарыгы оҕото. Молодец, онук буолуохха, итэҕэллээх буолуохха. Экспорт тэһэн бэлэхтиэххэ уонна Василий Васильевич бэйэн тусканан кырдык кэпсээн бараҥҥын дьоҥҥор-сэргэҕэр үһүн тулахтыахтар кэлбиттэрин эҕэрдээн тириэрдэн кэбис. Дьэ бу кэлэн бүгүн туох ыһыахтарынан Сахам сирин дьонун барыларын эҕэрдэлиибин. Бэйэ хаттан дьаҕалы хаттан дьаҕал. Манна Майаҕа кэлбитим үһүс сыл. Майаҕа кэлбитэ үһүс сыла. Эҕэрдэлээн кэбиһиэхэ доҕотторун просто дуоссан сыана тин-тара-тан тин-тин-тири-тин-тин тири-тири-тан Урукку барыга бытын. Осенен оннук гриль дьылҕан эбит. Сүрдээх бу 2 жыл устата гриль ылар диэн ити хайдаҕа я. Наһаа үчүгэй буолбатах да доҕоттор. Дьэ Күндү дьоммут-сэргэбит, Сахабыт сирин бүтүн улуустара мустан олорор, көрөр-истэр дьоммут-сэргэбит, Дьэ, үрүҥ тунах ыһыахпыт салаллан кэлбитинэн, бука барыгытын эҕэрдэлиибит өссө төгүл уонна дьэ, куон харах бэлэҕэ сүүйүүлээх оонньуубут сүрүн бирииһэ. Ол эбэтэр 5000 уу харчынан дьэ билигин оонньотор кэммит долгуйан, тиритэн-хорутан туран тиийэн кэллэ. Бэттэх чугаһыаххайын, булуокка көрдөрүөххэйин. Көрөн кэбиһин, эһиги иһитигэр 5000, биирдии тыһыынчанан сүрдээх үчүгэйдик сааһыланан, бэлэмнэнэн сыталлар. Бука бары долгуйабыт, бука бары бэлэмнэнэбит, тиритэбит, хорутабыт, вентиляторгытын холбуургутун умнума. Дьэ, Мария Васильевна, ылаҥҥын баттаан кэбис! Аппа! 237, 237. Дьэрэ, 237. 237. Васильев Егор Васильевич. Егор Васильевич! Быһа биэри көрөн олорор буоллаххына, холбоон төлөпүөҥҥүн ыл. 5000 уу хаччынан да бүгүҥҥү биһиги куоҥ харах бөлөҕө сүүнэ оонньуубутун сүрүн билигин ылбыккына эйиэхэ эҕэрдэ онно төлөпүөҥҥүн ыларгын умнума билигин эрийиэхпит. Дьарра О, дорогой. Егор Васильевич, да? А, хайа буолан туохтатса? А? А? Көрө олоҕут! А, үчүгэйин! Эҕэрдэлэбит тириэтибит эйиэхэ! Силигин ойутан тиийэн кэл! А, вот ты мой качу болар быһыытынан кытын барыалаабын. Эҕэрдэ эбиэн тыытын буккунан! Аха. А? Абонент временно недоступен, пожалуйста, позвоните. Айыллаах культура киһи, мана хана иһиэ. Аха. Ой, эйиэхэ, эйиэхэ махтал оонньообуккутугар, оннуттан сүрүн билиһиэ буккутунан. Аҕатта болоттоо! Дьэдьи курдук күнү доҕоттор. Ити курдук буолуохтаах эмоция диэн. Дьэ, биһиги Майа сэлиэнньэтин олохтооҕо Егор Васильевич уон харах бэлэҕи сүүлээх оонньуубутун сүрүн бирииһин 5000 уу харчытын сүүйэн ылла уонна миигин кытта бырыһыннаабым диэн эттэ. Ол ата үчүгэйгэ. Өсөллөһөн этэрин. Дьэ, манан күн оҕото биһиги оонньуубут түмүктэммэ. Биһиги буолларан оттон түөрт билиэттэн элбэҕи ылбыттарга үс сүрдээх үчүгэй бириис кэтэһэн сытар. Ол курдук робот пылесос билиҥҥи үйэҕэ бу пылесос сүрдээх наадалаах диэххэ сөп. Брошка миэхэ мэлээбэт маннык робот пылесос баар. Дьиэбэр адамым холбоотун ыыттым бүттэн аһа чөллүк ылан влажный, сухой и т.д. и т.п. ынырык суйан кэбиһэр. Ону тэҥэ аппарат сварочный, инверторный да ону маны сваркатыгар хиһиккэргэ эр дьоҥҥо, осенан дьиэ кэргэҥҥэ сүрдээх наадалаах. Онуттан осенан киһи тимир көлөтө суох эбит буоллаҕына, Бу скоростной велосипед киһини ханна баҕарар тириэрдэр, баҕарбыт сиригэр аартыгын айанын аартыгын арыйан биэрэр. Дьэ онно бу скоростной велосипед ону тэҥэ оонньонор. Билигин нольга мантыкайбытын бу туспа оонньуу курдук буолан тахсар. Нольга нольга туруорабыт. Ноль ноль сгенерировать диибит, өссө биирдэ сгенерировать уонна өссө биирдэ сгенерировать. Барыта ноль буолла. Уопсайа түөртэн элбэх билиэти ылбыт биһиги Хоҥхарах бэлэҕэ оонньуубутугар 66 киһи баар. Ону биһиги бииртэн 66-ҕа дылы туруорабыт. Дьэ, билигин оонньонор Redmond Magnum Collection робот пылесос этэн аһардыбытын курдук сүрдээх наадалаах. Дьэ, доҕоттор, өрөйөбүт, чөрөйөбүт, бардыбыт. 62! 60. 62. Федоров Иван Иванович. Иван Иванович, эйиэхэ истиҥ эҕэрдэ бастыҥын тириэрдэбит. Дьэ уонна эн дьиэҕэр, уоккар, эн дьиэҕин бэйэтэ ылан сууйар-сотор, кэргэн да наадата наадата суох. Эсэмээн Дьэ билигин эрийиэххэйин. Манна барыларыгар тута эрийэн Иван Иванович быһа биэри көрө олорор буоллаххына телефонун ылар. Ремонтан дьээн робот пылесос ыллыр. Иван Иванович Чириневич. Алло, здравствуйте. А, бу Иван Иванович что ли? Тот самый. Быһа биири көрөн олоҕу. А? Көрө олоҕун дуо? Туох харах бэлэҕэ сүүлээх ойуунун. Ол туох эрэ туох эрэ иэйиилэр. Дьэ, эҕэрдэлиибит! Эн уопсайынан түөртэн элбэх билиэти ылбыттарга оонньонор робот-пылесос сүүрдү. Робот-пылесос сүүрбүтүнэн эйиэхэ эҕэрдэ, Иван Иванович! Аа, баһыыба дьэ, махтал! Робот-пылесос ыллын! Билэҕин да тугун? Оо, дьэ. Эҕэрдэбит тириэрдэбит дьоҥҥо эн билиискэ айылаах культура киһиттэн кэлэҥин ылаар Иван Иванович. Хорошо, аха диэн хата эппиэттээх буолла. Дьэ, робот-пылесос Иван Ивановичка барда. Билигин оонньонор сварочный аппарат. Бу курдук иннитигэр турар баттаан кэбиһиэхэй. Бес. Номер пять. Бес. Осипов Михаил Михайлович. Михаил Михайлович. Дьэ, Михаил Михайловичка биһиги тута эрийэбит. Михаил Михайлович 894 234 Сүрүк 444 Осипов Михаил быһа биири көрөр олорор буолуохтаах. Оо, Михаил үтүө кэһэнэ. Быһа киирэ көрөр олоҕум дуо? Эйиэхэ хаттан улуустара сварочный аппарат сүүйэн ылла. Аа, билигин тахсыаҕым диэт. Бии манна да манна да эрэбит. Аҕатта эйиэхэ. Да. Аха. Михаил Михайлович билигин кэлиэм диэтэ. Кулууптан чугас олорор. Дьэ, олортон түөттэн элбэх билиэти ылбыттарга сүрүн билиспит скоростной велосипед сүрдээх үчүгэй ханнык өҥө эбитэ буоллар бу салаатабый салаат өҥнөөх велосипеди дьэ билигин ким ылар эбитий оонньотон кэбиһиэххэй 33 33 дьэ 33 Егорова Зинаида Анатольевна. Егорова Зинаида Анатольевнаҕа эҕэрдэ! Онно билигин тута эрийэбит. Зинаида Анатольевна. Зинаида Анатольевна 8 9 14 117 86 35 Зинаида Анатольевна бука эттэххэ көрөн олорор буоллаххына сүрдээх үчүгэй. Оо, үтүө киэһэнэ. Зинаида Анатольевна. Оо, хайа туоҕулун? Дьиэ уот күннэ. Аа, чэбэ. Эн бу айылҕа культура киинин ыытар куон харах бэлэхтэр түөттэн элбэх билиэти ылбыттарга сүрүн бирииһэн тугун билэҕин? Скоростной велосипед сүүйэн ылла. Скоростной велосипед. Эҕэрдэ ийэҕэ бастыгын этэбэй! Ура! Уонна велосипедин миэхэ миигин хатаҕалата. Дети, миигин хатаҕалатарын умнааххыный? Аҕарда буолуохтун эйиэхэ, Зинаида Анатольевна. Аха, дьоннортон билиссен айылаах культура киһиттэн кэлэҥин сүүрдэн айаннатан барар. Аҕарда өссө төгүл. Дьэ, күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит, биһиги скоростной велосипедпит Зинаида Анатольевнаҕа барда. Онтон күндү дьоммутун сэргэхпит өссө төгүл бука барыгытын самаан сайыма саҕаланан кэлбитинэн, үрүҥ тунах ыһыахтар күннэрэ үүммүттэринэн бука барыгытыгар ис сүрэхтэн төлөннөөх итиистик буолуохтун. Бу сайын эһиги тиритимэн, хоротуман, куруук чэгиэн буолун, чэбдик буолун, дьоллоох буолун, дьонноох буолун, эһиэхэ бука барыгытыгар алгыс тылбытын тириэрдэбит. Аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри!